Mu chu lem. Ahile hi vang kipulut ho hi Hindu ho jao lou. Ahile Meitei ho jao behseh lou. Kuki chate, Adam ho sopi sanggam ho. Hung kipulut a kisudam, kisudam ahivang Adam a ipan u chu lem. Ja, kaloipa toh chun, ja, evangelist nu Adam ho sei, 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 tampi na sei. Ahile, thuhil thah thah in put o hi, abol ding ham kibol doh lang la pha ding hin, aval val ahin bol e. Aman aval bol kha poi, bol ding kibol hin, hevang kiphung kha ibol ve, ang kiphung khu tilai na ti dam, Pathen na ti dam nang thu ahi, ama bol ahipoi. Ahile, hevang ho, evangelist te di khong nin dol le, pastor loi pe da asei sin ham. Evangelist te nin, pastor loi asei sin, asei sin dang alom ahi. Ahi ji ipi ham tile, tua eini nom tah a ama asei sin lou nahi. Evangelist te khu imu lou ahi, bong neh lou lai ding ahi. Aphat na jal khu nom tah a imu thei lou. Lhung lai a kijam a chapang hon ameh jiu. Eini vang nom tah a isei sin. Amani isopi sanggam ihoubung mi, thilha sanggam abol ho aboipi. Igam mi sunga ihoubung sunga thilbuk kim lou amani aboipi, eini ama isei sin. Hichu nina na uilang vet dam chi. Pathen gel in. Hiche koi sumo ham, theology sim ho eiho sumo ahi. Study bol ding u. Hiche hi adih poi ti val eiho chu amun a ikiphat thei diu ahi. Hichan geiya min kholai a, inam sunga mi chu albai te bukim lou genthei tah boipi a, koima koima sponsor thum lou. Al imomo jan kha mo adam hung kipulut, gal a pan a taopi. Hichan geiya agim achon a um a, hiche kisei sei kiti mong mong chu, ama mihem chu la hung dingdoh phat le ama mihem in a hung phundom chu la. Ama phun ta chu din, eihon ama sei chu ipi toh kitoh a hiche kisei sei mong mong ham. Hijeh chun min asei le ama jong khati khati, ya, hung chonse thei ahi, ahile sum le pai khati khati. Hiche chu ahile mi hin kanom e kei jong. Kunja hinam, tua Pathen sot tah genthei tah hin khon man ahin. Pathen unau tamtah kithopi, khatvei jong chun kal mi khat athopi, ahilou kathei hi, kaja kasei bou ve. Kati ti jou thou chu. Ahile mihem ihiuvin. Pathen vang bol a hat teng le, kipah nom e, hichan gei lhung na vang kathei mihem ahi na. Hiche Pathen le ama kah ahi bou ve. Hung kipah thei ahi. Taona manpi di jo ahi bou ve. Kati na hi. Hiche tabang hi u le nao te ho. Idinmun pau hi. Hia chu theology sim ho koma kaha sei nom pen chu ipi ham tile. Hiva thilsoh ho hi possibility um am, impossibility um am. Hia chu amun a chu hot Pathen kithangvah chin thei lou. Khatvei, ka imut le kimu thei lou. Latest news ipi ham ta hi, YouTube ma hi, YouTube ma thu chu kaga ngai le. Amin kicheh lou chu kaga me le. Hoilang kon ham kei min hung kiphatto chet kit. Hiva hung kipan a Pu P S le sim aval, aval, aval le kata kagih pa khu. Hiva ham a hung kipah tah ni sim dan chu. An su abul a khu Pu P S dam hi sa a, ani kipah tu hi dia. Ajo na lo kha ma la pang tu kiro na na um kit. Hichu ama bui hi ta chu. Athuset ka ngai a kina genthei chu na. Hai hu hu jing hai chu. Hichu hoilai khu ma ham kin kasei nu ji ipi ham tile thil jouse ji um ji chu na. Teta ka jukham sava iti jong khu mo sei sei hin a study kabol le chun adong mang khat toh kikhen ham. Anu le apa da su la se ji ham. Ipi ham khat ja kingai se ta kipe sei hi ding ahi. Ajeh chu apha ahipoi. Ajeh chu nahet ding le chun namo nu sei thei talou ding ahi. Ngailu jal le ti nahuhdoh dem ti um ahi. Hiche tabanga chu Pathen thu lampi a jong hi mi hi hung kival thei, aval jong hung sei kiti hi ajeh um ahi. Hia chu eiho ki, ahipoi, Bible a jong aval behseh um e kati chu la. David jong um a, Peter jong um a, Paul jong khun, Pakai Christa ngailutna hin, akhokhel sohel phat, thil dang jong sei, e tabang kigel e ti chu na. E tabang kigel e ti pa chu pon akhui a, ponbu khui a, sum ahol a, hibang sei soh hi chu la. Hiche pa chu mi jou kiti ding ham. Asei nom chu ipi ham tile, Jesu Christa mi ngailutna ana chat val pa chu asei nom chu la na. Hia chu Pu P S in, meichang mu masa pente, Pathen nam lhan masa pente, ti la chu sei chu, letsei te, Jomphala, Hakah sun te, toh kilou ta chu. Jong kamin pha chu mem. Ahivang ipi asei ham ti chu study bol le chun. Ahinkho ni kakhelou pi chu, alhang a pi kei chi pam tele. Phat khat na, aneo lai a, apa neo pa na ko na nek tha pi a, chi lai na, na nam lai, ngailutna nei. Ahile ahung Christa hinna nei jou va chu, alam chom beh a evangelist a hung kipedoh a hinkho a. Christa jal genthei tah a kipedoh a. Ajeh chu gel u lam pan nam lamkai a hung pan le. Nam bou jot na na pa ta hin nei pi a, athusim chu su su nai le. Pathen kidang tah thil tamtah abol doh chu. Aning kasei lou va chu ahi, achin ahi chu. Achaina khi a, masanga lhang le sah lang, ikinah nah jeng uva kitha thau chu la. Inam tingnu kinah na jeng chu la. Ama achi vang ahipoi. Abul a pan anam ngailutna pa chu Pathen in pui ama chu amanchah bou chu. Ama kithang a di lou pi chu me. Hijeh chun ajona khi a Hagar in achanu, achapa thi dia vel vel cha. Ahin dalhah banga chu, inampi hi dalhah jam kikoi ta thei thei chu. Dalhah khol langa, galpa kalang e ti ham. Kanam mite, genthei te kave ngam poi ti ham, jam kigo chu la. Ahivang khol lang pia, anam ngailutna jal a Pathen in pui pe pa chu, ahe nei chu me. Jal chu hin kou vin ta, akou va. Hoiya che kigo nim. Na front line la ahi, na politics la ahi, na galmun la ahi, na tao ding mun la ahi, ti pi chu la. Chuva ama, atao va chu, inam sunga ipi thil se su am. Na. Gal hat ta, te ke kichoi a front line a din sanga chu, chet mo bil bal hi va ma taona man hat jo chu la. Ale chuva kona chi pham ta le, anoi do ho. Koiham kathei kahepoi. Meichang e kap in, ameichang chu kamu e ti chu la. Thil thep jouse sempa, meichang sempa, asempa chu, Pathen ahi a chu, meichang chu ol tah a lensah mo lou pi chu masanga. Amusah mo lou pi chu. Ahile, van, Vo Pathen, kanampi te la mun chomcha kacheng uvin. Leiset a lai ti tol kichom khom pouvin katin. Impossible a gel u chu ama hin. India, Bangladesh, Burma, gam tila cheng tha te iti tong le, thingnoi pan masang chu sin khat a si dan ta ba le. Van gam mi a quota nei peuvin, mi ngol taona hi chu. Ahivanga Pathen in, hichan ka nam angailut pa chu lungthim a melchih chu la. Hichan melchih a chu tua hi Pathen ipi bol am ikhop tum ding diu vai. Chu jouse chu agop, agop, agop le, mi a la thu mo sei sei nom talou. Khatvei interview bol le chu jouse le chapang thusa la tau chu. Na. Ale Hindi lekha bou kamanga, Hindi lekha bou kamin a kijut, kamu tabang e, tile chu jo totna, jon tale niu chu la. Kaloipa koma kasei chu me. Min amanga Hindi lekha bou kamin a kijut tabang kamu amanga sei chu le ipi hon a ki ma ham. Hiche sei chu eini ipi dona um am. Min ahinkho a Pathen phatna ho amu phatna chu aphondoh ahi. Eini ma ding ngam poi. Ala kihot ahile. Tua hi a controversy ahung khoh ding chi pham tale. December tarik ga dan man tah tah va hi houbung gam bui gam ahi. Ti chu. Hiche va hithei lou ding hi. Ahi ding le council nga ahi. Ahile Roman Catholic nga Pope ben a khel nga ahi. Tarik nga khel nga ahi. Chuti le koiman khel thei ponte. Chu scholar tah asei ahi. Ken kasei chu, kaga kidei jo ne. Nang hi foreign a na um ahi. Phone call ma chai thei pon. Number dei chu la kahet tapouvin. Lungset jal a kate loipa hi la, aki contact number ma cha khe pon. A birthday ni khu khat seimu de ta June to 25 kamang uve. Aboi poi. Nang pha a chun, June 25 ahipoi, July tarik 1 hen. Nati jeh uva chu, 25 chu kaman diu ham. Hia chu masanga chu Jesu Christa leiset a hung peng e ti chu kihe hin, koima nikho he pa Russia ten January lang amang uve. Hia chu Roman Catholic ho, Pope ho lamkaina chu 336 kuma chu, AD kuma chu, 25th December hi hung kimang pan ahi, akhoh poi. Once Jesu Christa leiset a hung peng e ti chu kihe ahitai, akimang akhoh poi. Ahile tunia, hiche pa chun, hiche pa thi chun, hiti chan hi vannoi kim ahi non lakah va kanam lhan nei jeh uva kaseipeh nei uve. Tahsa kahung nei khu chu atheng tah sei dinga December tarik 5 ahi ti chu. Koi ham anil ding. Na. Koi ham anil ding. Ama bou. Hiche seipa chu thilha hi Pathen ham. Come and identify it. Hiche identify te tun kei jong ahi kati nom poi, keima personal a chu thil chu mai tai. Ala pe hi Pathen kati nom poi. Ahinla, thilha ham Pathen ham. Hung uvin lang, adi kho chu i patep ve. Hiche nikho a hiche sei nang nei hin, Jesu Christa nahi poi. Alhem nei ve Pathen lhem nahi. I sempa Pathen, van le leiset sempa Pathen, Nazareth Jesu mina kilem a hung pa chu nahi. Nazareth Jesu mina pon in tiu te. Hitiu chu le kihe ding ahi. Hia chu tun tahsan tha ni tiuvin. Ipi ham tahsan tha? Hilai mun a khun Apa, Cha, Lhagao Theng min Pathen thu kisei e. Nazareth Jesu mina taona kimang e. Ahile i tahsan lui ho chu ipi ba ham ahile. Na, hichu atha ahi dih la kati. Hiva Apa, Cha, Lhagao Theng min thu kisei a. Nazareth Jesu mina taona man va ahile. Hichu atha ahi ti va alui chu ipi ham. Na. Hiche tabang hi, masang lai in, akho message dang katin, bak kaneo lai kho khat te hi, helicopter khat ahung leng, van leng mu khalou chu. Ahung leng le, haosapa, hei, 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 Pathen melchih vo, hoilai a chu am ti melchih ven ta. Avet, ven la thal nga khu ti lu ven, amelchih chu le, mol pang a le, alai toh kitoh chu mongpho khat aum e ti chu. Hei, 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 hiche vai mongpho khat toh ve, hiche mongkha khat ni e ti, ti, tin. Mongpho khat chu thang kakam e ti chu. Na, ahivang chu van leu chu, mongpho chu kama kikam na nai bou chu. Avet chem u chu le em. Hia chu tuna i loipai u, u le nao te ho hin. Thilha toh avet chem u chu lai hin. Na, thilha toh avet chem u hi. Thilha toh avet chem uva, eiho jong thilha imu uve chu. Hung tahtah. Thilha ham Pathen mo jong khen din tin, eiho le thilha jong ihe khen tahtah. Hiche hi, hijeh chu, ken kasei nom ipi ham tile, hilai dem hon adamna apon pa chu Bible pi ven. A Bible a suhtoh jouse va na kitoh lou. Hijeh chu ken kasei chu, ahipoi, Bible koi doi, Bible mapu te. Bible kinim na de hepo kati le. Hiche tahtah chu adih lou na heta. Atiu chu. Adih lou na ti lou Bible hin pon uvin. Ahivang kasei ta blind amo si chu chu. Hiche tabang hin tin a chu. Phatecha kei study bol a, hoicham adih ipi tham ti hena, Pathen thangvah khom ngai chu. Hiche tabang ahi, ahivang Kuki te politics hi, Pathen ho toh kiman e kati pi kasei ham. Masanga British te gal a, ani hatnau chu amo ji lou pi chu me. Doi bop in doi, hijeh chu Pathen ni hou va chu. Hiche Pathen chu chungmang Pathen hou va chu me. Hou khat na din te va chu, gal jona Pathen api u chu. Tua i Pathen u dih lou pi chu me. Hijeh chu kei kadam la kana sei ji ipi ham tile, denomination chom chom kikhen uvin, pengthah thu isei uvin, koima le hui ni kai khom thei poi, nang sei ipi ham, kei sei ipi ham, kinel ngai poi, ve khom u te. Atah veu te hui cham. Koima cha nom lou chu me. Ta jong hiche, i ha diu chu ta, hitai mo pen pen va le tua ve leu chun. Tun, nga kidam to le ven. Eiho ka UPC ho hin. Keiho, lhagao ka bam kai ta ven. No dan ka bam lai ta ven, ti u chu na. Amo lhagao va um te chu tu chunga i pastor i ja du, pastor tha ne lamkai na, a pastor a dan to kitoh, a dan du jan khat la tau chu la. Hichu lhagao va um kama um kei te ju sei to lam chu. Christian Church houbung hi khat nahi. Kitipi chu na. Kitipi chu. Ale Synod policy hilou. Pastor khat le ni kivaipoh na hung kipeh uva. Synod in, ya, GMFDI a chi chu hi ama le ama kisurrender ti uva amlou lou bol u chu. Ale hilai chu ipi ham tile, keiho khat kahi, ka houbung khat nahi ta sei pa. Lhagao mong theng in mang uvin. Lhagao mong theng ngailu uvin ti ho chu kanel vai le. Houbung pum ka chun lou ta kasuhtoh dem chu. Hiche tabang hi i Pathen u naopa hi, tua hilai mun hi, nang jong kisel thei lou, thilha jong, Kopri jong kipa jong kisel thei lou, Lord Shiva jong kisel lou, Kaoleng pa jong kisel lou, ahinau kiphong chat chat. Pathen ahinau kiphong chat, keima laltouna chu nung pena toupa chu kahi, na Pathen laltouna chu pena toupa chu kahi. Tabang kicheh chan a kiphong. Tua jong i Pathen u jong eiho long kiphongdoh soh kei u. Na, eiho long kiphongdoh soh kei u. Lekha hin peh uva kihoi ti kai bou ve. Pathen dodal kai bou ve. Nazareth Jesu mina damna chu kanel uve. Laltouna chu nung pena toupa ho chu kanel uve. I kiphongdoh u chu la. Hijeh chun Pathen chu ngailut hi chu mem. Ngailut jal a chu tuna hi vakin ka loipa koma kasei chu. Ahipoi. Kei asunga kalut tai tin ilan lang hin. Ken asunga chu asepha kahet lou vai ta ngoldan kai tai tin ilan. Nang polanga um pa chun, kei chu thilha va nahi el nai le, nilungset lou ham? Hung kile nihuhdoh teng em? Theology sim ho, pastor ho. Hilai mun hi, lhagao boi tai tiu le, nilai ong dal ham pinanga chu, pulpit lunga, adam adam u ham? Hung uvin, hung uvin. Hijeh chun ipi dinga hilai damai dam ham, hilanga ho hin. Anom lou hoi kadam pouve, hung uvin, hung uvin, hung phachen ve, tah kikou uve he. Nahung nom lou va, thilha tiu le, hung kikou uvin, attack hung bol uvin. Hijeh chun kei hin lekha hin bol u kakipah chu. Hiche nu kinodoh tai, hiche pa kinodoh tai tia, ha bol an bol, an bol, an bol, an bol va. Hilai gate lam kikha thei popo le, akicheh ding ahi ta chu kangai chu. Hichu kou le kikou lut jou talou na. Ahivanga haosa, amin thupha ponge. Miching tahtah mai chu. Ipi ham, jukham sava bol kikham jou lou. Taona nambi na, taona nambi chu kikham dam tiu chu la. Hou lamkai, hou kiloikhomna, Pathen houbung kihe ti ho chun. GMFDI taona manga che ho chu, eiho constitution toh kitoh lou jeh in, ache che chu aki surrender lou va ahile, ana tohna terminate kibol di order. Na, ale kei Pu Pe chu thingnoi lamkai pa chun, pastor chu bol theina ahile, nampi dinga taona kimanna mun, nampi dinga taona man jal le chan ka Pathen natoh a kihuhdohna mun chu, hilai mun kham kham chu, shoot and sight order lha le katha nom e. Ama nam lamkai chu la, asoh thei chu la. Ahile ama joh chun, avel vel le kiphot chen in Pathen a kon hi kimu chen hi chun, hiche bol hi ve te appeal bol tho chu la. Pathen thangvah in amen. Ahile ipi dinga hou le tong pastor ho chun, nampi taona mun a che ho, nampi na, inam sung uva anasa dam Nazareth sung a kisuhdam nom mun ho. Dan a ikha uva. Inam lamkai, kineosah tah nampi dinga, anam sepi ho dinga, a politician ho dinga, taona mang papa chu, jon taina chang a inei uva. Numei chapang ho ihou uva, ama thipchet. Nakiphat lam lou ham? Pakai Jesu Christa chonsetna bahel pa. Gucha micha meta kijih ama chu thipchet a um chu la. Hichu agum, hichu me agum, hichu me. Mona neilou khat najih ama. Mona neilou khat nadam dam bang nang da agum bou chu. Chon kihetdoh tang u. Mi apa po itina mo dem nam kiti min amu che ka nam pha na chu khosa ta lou pi chu. Ahivang langa amo pa pa chun thu jou ding hi ve tau. Hia chu u le nao te ho, adeh dan nam lamkai ho dinga gel kho ding pi chu ipi ham tile tun thulaicha ahi. Thulaicha ta ahi. Imasang ma ga lou me. Tun, Meitei te toh boundary akikhen tai. Naga te ho, ahilou Milong ho, Tangkhul ho toh hin, boundary a gal um teitei ding ahi. Pathen in hiche boundary kilhekhen dinga chu, gal in bol mai thei ahi. Gal i tiu chu, gal i sah ding, i jo ding, i boundary kikeh ding ahi. Amavang Pathen, i nam sung uva hou lamkai kihon. Pathen ham thilha ham phachen louva, ka moran ka ba dinga ka ham uva, ka pao uva thilse ka boldoh uva le, nampi dinga gal la nahi ding ahi. Hijeh chun khatvei jong ka seitan, Jesu Christa leiset a hung pa hi, Israel te amanchah phatthei boh a, Israel nam jal a van huhhing dinga hung pa chu, Israel ten hou lamkai hon, asan da va bolset ding phat na chu, Pakai chu Jerusalem a kacham chu la. Akacham a tuchan gei a kipel ong. Israel ten gal ti nei nei jeng u. Hiche tabanga hi Israel te Jerusalem kisuchim deh a. Vannoi chite nam te la kithe tang uva, thigam dih chan bou chu. Pathen nam lhen ahi a themkhat dim da na bou chu me. Hiche tabanga hi tuni Pathen u chun, na nampi ka tundoh lou lai sa ka dalha lou ding ahi ti chu. Nangho jeh a hi poi ngailut jal a ka tun ding ahi ve ti chu lam. Hiche Pathen mi ngailut le pa hi chan ka ei di hat diu ham? Ei thu hat ham kihe poi. Amavang kun ja he nam. Na nampiu ka tundoh na ti vanga chu. I gaosap ei dalha mo ham? Ama authority chu la. Kun ipi complain bol thei ding u? Hiche ding jeh a hilai dil sa kitao ahi chu. Hijeh chun tunia nam sunga hou le cha pastor ho. Nang nom lou le thi ben min kihong tao na vinge. Ni suboi hih uvin, ni suboi hih uvin. Ila chi ho hi houbung a thilse ipi kabol uvam? Haosa maitam ipi kapeh kha u da um am? Ahile hilanga chi ho hi khat ni talam ne pomin Pathen kihou thei na kati uvam? Ju le sa ne pomin Pathen kihou na kathei kati uvam? Khosung dan ipi kapel kei um am? Ipi dinga le Pakai somo na neilou pa, phat na him neilou pa toh ding khom a, mo na him, set na him neilou pa, gucha michom ahi kiti a, phat na him neilou pa chu mi theng e te kilha to tabang a chu, tuna set na him bol lou pa lai kidem dem jeng ham? Kimkhat chun, Evangelist tenin, Nazareth Jesu mina mi asuhdam jeh a kipam nai. Nampi dinga nataona jeh a kipam nai. Heiva hung kiphong pa tahtah khu kipam lou ahi. Khovah hung kiphong pa napam lou ahi, ipi dia kihou ni suboi u ham? Hung kiphong pa chu kiphong pa lama chu attack bol tang u. Hia chu, nga prom banga ato langa mala, lu langa le, lu langa mala ato langa le hi chu mem. Hiche kisei phat le hin, tam ka tension chi chu me. Kisei them lou phat le hin. Imasanga man lang, lol kime tol kivel thalu um ji chu. Itahsa hi hat val ji na. Hia chu, hicho jouse jal a hi, eiho jong kiham val thei na. Eiho jong kiham val thei. Hia chu tunia kathusei ho hin, heiva adam lou ho, adam ho jouse, milou kasoh thei a le kei jong adih kahi kit lou pi chu mem. Kasei nom pi chu ipi ham tile, hilai hung phachen leu chun. Ken Pathen ahi kati vang a thilai hung ja kithei ham? Hung phachen uvin, hung phachen. Phachen uvin thu kisei ngai poi. Iti pastor hiva, theologian kihiva, theology simva, phachen louva mi blind a kisei sei ham? Kaloipa koma kasei chu, ka in a nahung in kalei tolan touvin, nakinungle in. Mi ho koma, Pastor Thangmang te sunga, akichatna khun chu khu umin, bedroom langa, lumna langa chu umin, toilet a ipi chu umin tia, mi nahil chu, ahung kholou tahsan ding, kiu dia chu jachat um tahe kati chu. Na. Ka in mai a dinga, ka in ho vet vet a kinungle sung la lou pi chu mem. A common room a hiche chu um e, ta, asung jong mu lou pi chu. A kitchen langa hiche chu um e. A bedroom a lang ko mi lang a hiche chu kalum ve ti chu. Hello, koma sir ja tahsan mai ti chu. Asunga kiu dia chu jachat um tahe chu. Adih lou dan chu kati na. Ahung sung la khalou hon. Hilai sei pau hi, asunga mo dia jachat um tahe chu. Kitoh mo thei val. Na. Ipi pen hung sung lha uvin tin. Kaloi khat ho chu ipi ham tile, hilai hi cult ahi. Cult kiti chu explain bol kit na, alamkai pa adih ti chu adih hi jeng e. Hiva ilamkai koi ham? Evangelist Jingkhulam ham? Evangelist Thanglesen a Pu PS ham? Ama sei hi ipi um ham? Hia chu inam genthei lai tah uva na Pathen u kiti pa chu, asei diu a natong pa chu Pathen ahi tiu chu la. Hia chu, kipatna GoPro hi pana, hia chu GoPro ho pa nei ve. Ahile, pia Lord Shiva ho pa nei ve. Meitei ten iti a, alai ho na van Nazareth Jesu mina dai ho kha vam? Lord Shiva hon, Hindu hon Nazareth Jesu mina dai ho kha vam? Hichan gei hin jou sei pu te kati ji kasei. Kahung lunghan na ji pa hi. Hia chu, tuchan a hilai hi kicheh val. Evangelist teni jong khun. Mi ataopi te le room sunga kathim, thil hon la thim taopi la. Hung dual hung dam le chun objection nei diu chu. Vannoi hetna pet a kilang khu la. Hivang kiphong pa jong, agu ipi ma open tai ven hui la. Asei jouse pi a, afial a, adih lou um kham? Hia chu kamipa tah eiho chat ma, imu sena va, numei chapa ho vanga chu, Pathen in kamipa ti chu atun chu la. Ipi dia kamipa ti ham, lam jong jo thei lou pi la. Abol thei lou chu aman abol thei chu kamipa ti chu la. Ahinkho pumpi nampi dia kikah lou chu apan kamipa ti chu la. Kuki nam ngailu. Inampi ngailu, ilhagao ngailu, vannoi ngailu Pathen chun. Nampi ngailu chu ngailut na chu me. Kol langa kaloi pastor ginchat tah khat in phone in. Hilai na thusei kidat thei lou lah tah khoi phem tai, am lou lou nau sei ve na bol ve. Pakai sung di chu Isai themgao kaman kisei a, themgao kaman kisei pe ahin. Ei vai je me vida Pathen kipo di hole le Bible a um kham. Pata, i thanggal hu na thei khat ne. Va kasei chu ipi ham tai le. Israel te Egypt gam a asuhchan uva, genthei lai tah uva. Mosi koma hung kumlha a, Egypt gam a kamite genthei lou, kave jou poi, naguhdoh de ti chu lekhabu dang hoiya namu am. Hiche masanga chu. Na, umlou pi chu la na. Holai themgao kona seidoh kham. Jang pana hung la sei le kichai jeng ahi chu kiji bou chu. Hiche vannoi leiset chitin namtin lah a, Israel nam kha houlim bol thei pa chun, Kuki nampi houlim bol ding chu, kona kham thei ding o. Possibility um chu la, possibility um chu la. Ahile, Pathen thilsem jal a, Kuki te achom gai ding chu katahsan poi ti chu, hiche Pathen chu iti hou kit ham hi chu. Pathen chu ingailu jeh uva chu, nangma toh hepa nati lou ham. Hepa nati thei le chun, keima chang ding chu phochom e ti a chu hepa nakiti chu la na. Hijeh chun ta, va hepa ve mi se kasah sah le kave ve le, kei jong hepa kati chu. Katao phat le na. Group ma ko hepa, hepa le ti le chun nang mihem dan dan a ta, kajah nom lou chu, tahbeh katahsa hina chu. Ahivang kei jong hepa kati chu na. Hijeh chun, eima chu, eingailu thei a, kihoupa chu, Kuki nam angailu thei a, achom ngailu thei chu, itia hetmo ham kati e. Hiche ichom ngailu thei pa chu, igaosap eidalha thei kit e ti chu, het ngai kit e. Hitabang hi chun, u le nao te ho. Ivai thusei pau hi ho di seh seh ahipon. Mun tina, angai ho jouse dang igel khom diuva, di um ahi. Hijeh chun, ipu ipan, ui lilo in, tui sun in, nga chun nga na thi loi ti ahi. Ahile tunia vang hi, hou lamkai hon, Pathen thu ipi ham ti iphatchet lou jeh uva, ihoubung mi, haosa ijat ham khat ithusei uva tahsan a, akhochang a sugenthei e. Houbung mi sugenthei e. Koi ham amopo ding hi. Nang chel a nanom tah a natou jeh a. Natouna chu min kilah khan ta, hiche naven jeh a chu mi tamtah kipah lou hi. Thudih hol u te. Hijeh chun khat masang kasei ta, thudih kiti hi, koima chan tahsan jong le thudih chu thi nalai. Kikhel louva um jeng ahi. Thudih chu kiphong thotho ahi. Hijeh chun, kimkhat chun, houbung khat kibol le chun, mi boi lou ding ta. Houbung khat denomination dil khat kibol jeh uva, ho denomination bol na chu, ino lo kit na ve chu. Amaho thilse bol phaya ta ti ho bol ino ve chu me. Hitabang khat hi, ilung, ihinkho uva kona thilpha kon lou. Ahung sohdoh pau chun, Pathen manchah kahi nam, kahi lom ti kihet ngai chu. Hijeh chun, achaina in, Kolosse bung 3 chang 13 chu kasim u hitin. Salam, 12 ahin. Hijeh chun Pathen lhentum mitheng angailut te nahi jeh un, lainatna, khotona, kineosah, nunnem, thohhat, hicheng chu kivan jouvin, khat le khat kidemdai to cheh un, khat in khat chunga kiphinna anei jongle kingaidam to jeng un. Christan nangho nangaidam bang un, nangho kingaidam un. Hicheng jouse chunga hin kikankhomna chamkim pen ngailutna nei un. Christa hung kon chamnan nalungsung u vaihom hen. Hiche dinga chu tipum khat na kikou nahiuve. Chule thangvah jing un, Christa chu nasung uva dimset in cheng jing hen. Chihna tincheng in kihilto, kithumop touvin. Tumging toh thon, houlan, thangvah toh thon, lhagao lan, nalungsung uva Pathen din sauvin. Chule ijakai nabol jouseu, thulam ahin, natoh lam ahin, abonchan Pakai Jesu Christa min in bol un. Ama jal in Pathen thangvah jing un. Pathen thangvah nom hen lang. Hijeh a ithupi uva mi le sa khen un. Kimo ni nil pou te, sopi hi bou ve. Thum le chang khat ni bou ve. Nam khat hi bou ve. Ahile athupa hi ipi ham ti study bol diu joh ahi. Study bol Pathen a kon ham, thilha a kon ham. Study bol diu, kingailu tah study bol khom diu, hiche phatcheh diu jong ahi bouve. Hiche phatcheh louva, imoda nin pe ding a ipao uva, athang adol a ipao uva ahile, veuvin. Ese akinepna pa thamkha diu la Pathen pi pouvinte. E politics bol ho, front line a, politics a ding ho jong Pathen amanchah lou ti di imacha sei pu doh ponte. Koin ja henam, iti mamau, mi toh kinungcham uva, i politics jong chave lou ja kithei ham. Hiti ti chun i Pathen u kisuhdet u te. I nampiu front line a ding ho, galmi ho sanga, galmi ho masa ding ho sanga, tunia amodan madenga pao sese ching thei u te. Pathen doma seidoh ding hou pou te. Ihet lou le kidong khom, kidong to u tin, kiphotchen to u tin, melma nei mu hin, chong nang melma na pu ponge. Nahet khel pa chu ipi ham, kahet khel pa chu ipi ham, nang nasim ipi ham, ken kasim ipi ham, hiche veu hite. Hijeh chun mi le sa khan u te. Thilha toh nei vet be hin, kei jong thilha toh nei vet be pong kate. Nahisa chu ipi ham, ken kahisa chu ipi ham, vekhom hite. Hichu kikhensa pou te. Hichun nahet khel jeh a thangdol nei hou hin. Kei jong athangdol nei hou pong kate. Ikihet khel le pa chu seikhom hite. Pathen ivil diuva kahung e ti pai thilha ham Pathen ham hung in photchen u te. Pathen iseidoh khamkhom ibonchauva dingin phatthei boh peh hen lang. Isopi Gigin in Pathen vahchoi la sahpi diu ahin, isah jou teng chule nampi dinga taona iman u ahin. Agel to chet nai le. Pathen, ese neipi uvin ti ding la. Nangaichat u keiman kahetsah ahitai. Nangaichat u keiman kahe nai atin. Ale tao ding kavet nai, thil dang aumpon. Pathen thangvah ding khatna. Anina a, ivalhacha ho, evangelist ho ding, inam lamkai ho dinga itaopi ding u. Athumna khohpi ni ipi ham tile. Aman, nanampiu tungdoh dia kahung e ti vanga hi, inampiu chonsetna anatsat behseh a, ama idoudalna natsat behseh a le, idalhah thei u ahi. Hijeh chun Pathen, Pathen, Abraham in Sodom le Gomorrah sumang dia hung vantil teni koma um tadin, tin mi gakhol tading e ta, 50 beh aum le, 45 beh aum le, 40 beh aum ta, ti banga hi, Pakai nei khongai tadiuvin, nei khongai tadiuvin, kasopi ka u kanauvin, nangma dona chon jong le, nei khongai nalai uvin, ti itao tao diu ahi. Hijeh chun tulai hi front line ipi soh ding kiti pon. Nam lamkai ho din taona mang utin. Tuni lamkai ho din taona mang utin. Alangkhat a politics chu bulpi mi tamtah in musit jongle, hilai muna taokhom ho ding jong ibon uva din taona mang utin. Chule hi vala chu ho din taona mang utin. Hiti bonin taokhom le chana kin kan man ding hin tin. Hijeh chun tun isopiu Gigin in ta Pathen vahchoi lang sel pante. Keiho pa va Gigin ahi. Keiho song ta bai tu pa va ma Gigin jo ahi. Hello, hello, check, hello. Ging, hello, hello, ole, hung ging te. Loupi pen, Chungnung Pathen, UPS in, sang e. Loupi Chungnung Pathen, seh pumpia. Thilsem jouse semdoh nangma nahi. Alpha le Omega, Pathen nangma. Ka Pathen, ka vahchoi chim chim pouve. Pathen u, Pakai hi ka namite chu. Anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uvin. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. O Pakai, nalungsetna longlou chu kachung uva koi jing jing inlang, ajeh chu keiho hi nang jenga kinem a kingai jing kahiuve. A Pathen u Pakai hi ka nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uvin. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Hallelujah. Kajona dinga sakol ahat sanga, Michael le vantil hon eijopeh diu. Pathen loupina chu eiho mite iphon diu Pakai in gal ajo diu. A Pathen u Pakai hi ka nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uvin. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Leiset pum Pakai ging cheh hen lang, vannoiya cheng jouse Pakai jana ging cheh hen, ajeh chu Pakai Pathen man hihen atile ahi jenge. A Pathen u Pakai hi ka nam mite chu anunnom ahiuve, agou lou dia. Alhendoh nam mite chu anunnom uvin. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Eiho jong Pathen lhensa vangpha ihiu. Hallelujah. Pathen thangvah in um tahen. Ima hin thei chen taona mang utin, ken kitona diuvin chai mang kate. Pakai, ngailu uva, Pathen, kakipah e Pa, nang lungset jal in, kahinna nangma thu kasei jeh in, kahinna, Pakai, sei dinga kadei, Pakai, ingailu uva, ka Pau deitah Pathen, ka hou chonna dungjui uva, hapta seh le ka Pakai Christa thokit nikho Sunday ni le houkhomna ka nei jiuvin, hiche jeng jong chu ka kai jou ji pouvin, hinla nangman nei tepeh nau, taona bei banga nati kou ding natina pat a hi tuna chan geiya nei lep louva kahung thei nau hi Pakai, ka kipah uvin, ka kithangat kigot uva hijongle hiche keiho bol thei ahipon. Nangma jong pha nei sah jeh uva, nangin nangma min a tao jong nei lhen jeh uva, tuna chan ka tang louva tao thei kahi jeh in ka kipana min theng ka thangvah uvin ahi. Ka u ka nao te hon i ve uvin, i ngap lelpi uvin, keihon la nom kasa uve Pakai. Ajeh chu nang toh lhetkhomna anom e Pakai. Nangin nei lhen uva, nei lhen uva ahi jeh chun Pakai, kahung na diu lampi nei sempeh uvin, gari nei gonpeh uvin, ahung na ding khamsum le pai nei pe uvin. Pakai, tuna chan nei lep louva ka man thei nau jeh in Pa, velin na min theng ka thangvah e. Pakai, nom kasa uvin. Nei lhenkhompi nau, lung le lhagao a nangma ka u hi nom behseh in Pakai. Ka u ka nao te lah ka koudoh jou pouve Pakai. Koudoh masangin nangma na taitom in athangdoh na hou tauve Pakai. Hiva na lhachate ho jong athangdoh na hou tauve Pakai. He Pa, na lunghan ding chan ka boldoh uva ahitai. Jong O Pathen, tuna na chate hin lungset tah a ka tao u ahi. Ka u ka nao te chunga na lunghanna nei lah nom peh uvin Pakai. Ngailutna lam ka tun nati uvin, ka chunga na lunghanna nei gaosap uva ahile Pakai, chidang nam dang hon iti gel diu tam Pakai. Ngaidam jou Pathen in, Pakai, ka nam mite, ka u ka nao, ka u lamkai ho, ka chonsetna nei ngaidam peh uvin lang. Pakai, amavang nei kimuchet sah teitei un Pathen. Tuna keiho nei kimuchet sah uvin, amahon amu pouve Pakai. Lungset tah in Pathen, amit amu keu peh in lang Pakai, hin musah teitei in lang phat khat le Pakai, lung kitoh tah a nangma ka u thei diuvin Pakai, na mi ngaidam le na mi ngailutna ka thum peh uve. Ka masang uva galman at ka hiuvin Pakai. Nangin gal nei satpeh uva galman nangma na din jeh a, na gal u bei tan nati in, keiho da bei nom e Pakai. Hichu na chaini nikho in ka asen Pakai nei dalhai be uvin. Galmun a Ka nam lamkai, ka nam sepai ho nangman dinpi jing in lang. Amaho keu lou nangman Michael Vantil in nei ngasah jing in hi ka tao kit nalai uve. Lunggel dinga kinganse, nam lamkai ho chihna pen lang, hansatna pen lang. Chule O Pathen, ka politics kibulphuna ka houbol dan u hi Pakai. Na lachate Juda ho lamkai ho jeh a, Israel ten gaosapna kichan lou banga, ka nampiu jong hi houbung lamkai ho natong ho jeh a Pakai, gaosapna kachan ding nailamchah aume. Pakai nei ngaidam teitei in Pathen. Chule hilai muna nangman ka nam sung uva anasa damlou ho, sum le pai neilou joulou ho damthei dinga, Pakai, Calvary a kona damna thisan hiva kona namanchah na lachate ho, na chate ni, na chate insung, nangin phattheiboh in lang. Nampi ding le houbung ding chan thilpha bol vang kiho dama panga, alung sudoi a kiti pan u hi Pakai. Nangin thahat pen lang, hansatna pe, damtheina pe ding hi kahung tao kit e. Amaho keu hi Paul hiva, na lacha pang ho, la khongbul ho, la lamkai ho, toh vaihom ho jouse jong khat chen phattheiboh a, nangman mangcha ding hi kahung tao kit e. Chule hiva, nangma houva, nangma thangvah a hung, nangma vahcha ho jong jouse jong Pakai, ka vailut, ka vaikon in nei umpi jing uvin lang. Koi ja hi nam kimkhat hi Pakai, anu che tin nilhah jing son ja son neilou um mai thei Pakai. Lungset tah in Pakai, amaho jong anchang tim tit pen, asum bek dim pen Pakai. O Pathen, nangma hi ka sumbom nei tapouve Pakai. Tamtah dingin Pakai, ka damtheina nangma nei pouve Pakai. Nanga kingam kai tapouve Pakai. Ka houbung sunga jong musit katoh uvin Pakai, ka khosung mi a jong tu musit katohna aume Pakai. Hinla ka honmo pouve ka Pakai Christa jong chu musit na mai pouve Pakai. O Pathen nangin ka Pakai Christa nadin peh a ga najosah a, van leiset thuneina jouse keima kipe tai, tia hangsan tah a sei bangin Pakai, keiho jong neidin peh a gal kajo uva nikhat tengle nangma min jal le nangma loupi kathangvah thei dingin Pakai, nei lhakah lou ding hi kahung tao uvin ahi. Kakhelnau nei ngaidam un lang. Pakai tunia kakhen ding uva, talak a ding khat chen nei umpi uvin, nei lhonpi uvin lang. Jing tengle nangma nalhencha seh ho chun, hilai mun nangma thangvah dinga neihin puikhom kit uva, nakhut thenga lang kilhang doh joh kit na, eihuhhing uva Nazareth Jesu Christa mina nangma kahin hei uve ahi. Amen. Lungset tah in chair ho chu hiti chun ina koi tenpi leu chun phante, mipi ho nasuhging daute chair ho chu. Insunga lhacha teni tao ahin, lungset tah in chair ho chu ana suhging dau le phante. Hello. Chair ho chu hiti chun aum um in umsah uvin lang, lungset tah in ana suhging da leu hen phante. Ajou lang le usher hon ana sutup tauvinte.